y pync ddim i'w weld yn cofio rhyw lawer o ddim byd. A dyna pryd y sylwon ni ar gist fawr aur. Raslas glas a mawr! Peidiwch da chi! Ond doedd na'm byd yna. Oedd 'na rwbath rhyfadd yn digwydd. Ac yn sydyn, dyma'r lliwiau i gyd yn cael eu sugno i mewn i grombil y gist. Oedd y lliwiau i gyd 'di mynd. Oedd bob man yn ddu a gwyn. Ddeudais i do!